Krwawa trawa. Imperata cylindryczna, odmiana Red Baron. Red Baron to trawa ozdobna, którą warto mieć w ogrodzie ze względu właśnie na te czerwone końcówki liści. Ona już od wiosny posiada takie wybarwienie liści. Właśnie dlatego warto ją mieć w ogrodzie. Fantastyczny akcent kolorystyczny i to czerwone wybarwienie liści, im bliżej jesieni, tym ono bardziej przesuwa się w dół liścia i trawa staje się powoli cała czerwona. Jeśli chodzi o cechy charakterystyczne, Imperata Red Baron dorasta od 40 do 60 cm. Moje obserwacje są takie, im więcej ma wody, wilgotnego podłoża, tym jest bardziej okazała. Zastosowanie w ogrodzie dla koloru liści. Ta odmiana imperaty w Polsce nie zakwita, ale czerwony kolor liści w zupełności rekompensuje brak kwitnienia tej trawy. Jeśli chodzi o sam liść, liście do złudzenia mi przypominają liście mieczyków. Są strzeliste, wzniosłe, szerokości około centymetra. Kępa jest taka kolumnowa, absolutnie imperata nie pokłada się na boki. Bardzo często w internecie można znaleźć opis, że to jest trawa inwazyjna, bo rozrasta się rozłogami. Ja mam tą trawę od 5 lat w ogrodzie i wcale nie jest inwazyjna. Spójrzcie, te mityczne rozłogi, roślina je wypuszcza od tej pierwotnej kępy liściowej w odległości 2-3 cm. To nie jest trawa, która Wam w sposób niekontrolowany rozejdzie się po całym ogrodzie. W jednym roku posadzicie ją w jednym miejscu, a w następnym roku będzie, nie wiem, 20 metrów dalej. To jest nieprawda. Ona rocznie na szerokość przyrasta 2-3 cm, jak ma dobre warunki do 5, ale to nie jest tak, że nie możemy tego rozrostu kontrolować. Na koniec warto wspomnieć, że im bardziej słoneczne stanowisko, tym ten czerwony kolor liści jest bardziej intensywny. Nie warto jej sadzić w cieniu, bo nie wybarwi się tak pięknie.